Akanba yamna maruiba pawam update thamjage Kanglada Arambai nu wasak lawkhiba MLA MP sing disqualified tawna Kuki Lup sing the center taksil lamle Mamang tha January kungamari da Arambai Tengol na Imphal ki Kanglada Manipur gi apun bagi saktam ngak na wasak lawkhiba MLA amasung MP sing disqualified tawna Kuki zo body sing Union Home Minister Amit Shah da memorandum pisindun taksin kre hairi hawkhiba jum sagesa namita Manipur le Kuki zo sing tongan organization Kuki Inpi Manipur Zomi Council Indigenous Tribal Leaders Forum Committee on Tribal Unity amasung Hill Tribal Council gi apun coordinating committee am oidba zo United ki Meitei dig Union Home Minister Amit Shah da pisan khiba memorandum adu da Kuki zo miam gi oina Union Territory gi mawong the separate administration pina ba amasung Manipuri Meitei sing na kundar be behli gi district sing da khudak tagi Armed Forces Special Power Act afaspa sat na hanbagi wafam yauri memorandum adu da makhata na MLA amasung MP sing asi Indian Constitution gi matung ina governor na wasak lobani adubu Manipur da communal group ama oiriba Arambai Tengol na oina wasak lore Manipur gi hausi oiriba political gi tang ta da phibam asida January kungamari da Arambai Tengol na makhoi gi mapangal so tawkhiba du Central Security Force ki mamang damaktani illegal arm Meitei Radical group ama oiriba Arambai Tengol da government asi surrender tawbagi mawngni mamang sahi 2023 gi May 6 dagi hawrkiba kanglup ki irang asi laksin na center na sathriba thawong sing asi gi matang da su zo United ki maike dagi wahang kaya hangladun irang asi da miyoi sani gi nipan leikhtre miyoi lising humpuga taret na mayum maikai leitre bharat aning tamba sahi humdraga manga gi matung da Manipuri government na radical group ama oiriba Arambai Tengol na surrender tawriba asi yamna sathiba aranba mani masida center na khangduna leiruidabani Meitei legislature arm Ex amasung civil society sing state asigi institution singi function sing amasung democracy bu lana season duna sahi kaya Kuki zomiam sing asi inthurak pa asi Kuki zomiam na leibak asigi unity amasung integrity asi kahendana thambaga loina na political aspiration adu phangnaba gi damakta masagi legislature leijaba union territory ama lingba pamle haibagi warol kaya memorandum adu da palli hairi panbe abadi Kuki zo kangbu sing na Indo Myanmar border fencing khaba gi mayokta leiraba su Meitei gi organization sing na smuggling amasung terror attack sing asi check tawnana ba Myanmar ga lona riba Manipur gi lamkhai sing da sambal khaba pamli loina center gi Meitei gi so hokki baleba pu panumitta internal security ki ground da India Myanmar gi ngamkhai da kilometer lising saduk ni pugum doi gi saruk amba sambal kharagani haina phongdor khibaga loina madu gi matung numit nini son tharaga India amasung Myanmar laibak ani gi marakta 2018 dagi ek is policy gi sambu amu oina sak aduna lakiba free movement regime kakthatna ba center na warep lore loina masigi processing su thujinaba Ministry of External Affairs ta khangan khre haina phongdok pa leikhrabani amarom da kanglada pangthokhiba miyam gi mifam adu da BJP gi MLA kunmari amasung opposition Congress gi MLA manga yauna punna MLA kuntraga taruk amasung MP ani na saruk yaduna Manipur gi apun bagi saktam kaihandana thamnaba amasung leirib irang asigi waruisin puraktuna santi leiba lamdam ama oina ba tongan bu warep taruk lawkhibani